kişta sebê, Allah tu bikiş sebê, ti kanserî sebê, ti pirûn parçî sebê, tu ez kişta sebê, Allah tu bikiş sebê. Türkiye'yi ararız, yeriz. Milletle iki lafın belini kırak. Milletin ağzı açılır. Dezim onu getir, dezim bunu getir, dezim onu getir, dezim bunu getir. Nedir bu getir, getir, getir ya? Yani bu kadar olur kardeş. Millet sanır biz burada getir firmasının sahibiyiz. Şima îna kên ço qayîl nîyo bîyo ver şima. Bomunê şeker mi warişt. Kende kende zan. Se kenê? Rind o, ti se kenê? Durum senîn o? Rind o, rind o. Hal keyf ca do ka. Kotî ra? Bunda Sivarekli. Sivarekli. Adamsın lan sen. Adam, adam, adam. Dide, dide. Ti kê ra yî? Di teney nanî biyarî ci ra. Tamam. Dide goman di nanî biyarî. Sûk rê selamik, sûk rê selamik, Siverek rê selamik. Selamet Siverek. Vodafone müşteri hizmetleri, Caner ben, nasıl yardımcı olabilirim? Keko can, se kenê, senîn ê? Beyefendi, anlamıyorum. Nasıl yardımcı olabilirim size? Bira, ti dimlî nêzanê nika? Alo. Konuştuğunuz dili anlamıyorum. Hangi dili konuşuyorsunuz? Ya, tu na nêzanê ya. Ben de Tirkî bilmiyor, o da se bo? Tirkî bilmiyor, bilmiyor. Zaza, Zaza. Ama benim duyduğum, sizin de bildiğiniz bir teori var. Zazaca'nın saray dili olduğuyla alakalı. Duydunuz değil mi bunu? Sizce hangi sarayda Zazaca konuşulmuş olabilir? Yani düşün, mesela kralsın, ülkeyi fethetmişsin. Tamam mı? Fetih yapmışsın, eve gelmişsin, savaşta yaptıklarını karına Zazaca anlatıyorsun. Kewê. De de şu bina awk bîya lingûn mi biş Quran Kerîm êr hetî sêr siwe şon mi sare birno. Ma serê hewlî rito, keynan pey banî rito, ma yin ra çim şikito, yin ma ra rind nimito, da çî niv xur lew panyo, wa vindir helê şanyo, oy nînene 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 nî, nînene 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 nî. Keynê kêfa dî kurdî, Bêmrad kêfa dî kurdî, kurê serê yin girdî, qalim yin perê wirdî. Nînene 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 nî, nînene nînene. Bize Zazaca atasözü söyler misin? Bir atasözü der ki. Zazaca atasözü. Şima her her tim tim her. Vay. Merdim her, tim tim her. Merdim tir her her tir. Merdim tir tim. Hor berdaya ser guhara. Ma Zazayê ma hênê sazê ma, şarê ma, egît ma. Pablo bî tîya, bî, bî tîya. Vinde uca, vinde laj mi. Tepiş. Tepiş Pablo, tepiş o şu. Şu, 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 şu. Aferin laj mi, aferin Pablo mi. Şu, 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 aferin. Bismillahirrahmanirrahim. Adım Şerif. Zazayım. Bingöl'ün Genci ilçesinden geldiğimi hissediyorum. Tarihte ispat edemiyorum da, lakin kendime Zaza hissediyorum. Böyle Diyarbakır'da sokağa çıkıyorsun. Mesela Gayri abiler diyor ki, "Ha Bremen, ne yapsan?" Sonra diyor ki, "Ma ne olmuş? Sanki ölmüş. Ha gelagın gidagın, inagın binagın. A ne yapagın?" Zazaca da öğrendim birkaç kelime. Evet, onlar da şey diyor, "Aw second, aw chicken nicken, dert mi çinyo er het roşman, and Homay to razî bo, Homay ti bigro. Homay ti bigro, Homay ti nigro. Heromi hatir şima. Hatir şima." Morali bozuk olan arkadaşımı teselli edişim. Hadi Mahso, biz Zazayız lo, gel, gel. Boş ver. Boş ver, gel. Kaybettiği hafızası 10 yıl sonra bir şarkı ile geri geldi. İşte o şarkı.